Cang, Cang apa kelihatannya kayak lagi kesel banget kayaknya, Cang. Lu kagak tahu sih lo, gue lagi kesel begini sih, malah macem-macem suara burung. Tadinya begitu kan. Asal tahu. Nah. Gue tadi kesel banget sama mancing lu. Hahaha. Jadi udah nebak nih pasti ada urusan sama Cing Lela nih. Apaan? Sama Cing Lela. Emang cing lu siapa lagi? Kan Lela. Gimana nih, Cing? Gitu. Lela. Ela. Cing Lela kan? Mas Elang. Permisi, Mas. Aku mau bersihin kamarnya. Duh, kemana orangnya ya? Tidak ada. Dia itu kan paling tidak suka kalau kamarnya kotor. Aku bersihin aja lah. Biar dia tidak marah-marah. Dia kan suka marah-marah kalau kamarnya kotor. Iki perempuan yang diobrolin sama Mas Rado ya? Cantik banget ya ceweknya. Iki cinta matinya Mas Elang pasti yang waktu itu bener-bener Mas Rado ingetin aku. Cantik. Lo ngapain masuk kamar gue? Jatuh lagi. Aduh, maaf Mas Elang, aku udah sengaja Mas. Gue udah sering bilang sama lo ribuan kali ya. Kalau gue ada di rumah ini, jangan coba-coba lo masuk kamar ini. Paham? Iya Mas paham, tapi tadi aku mau bersihin kamar Mas Elang. Sana pergi. Terus Mas, permisi ya Mas. Apaan sih? Lu berdua ngapain pagi-pagi gini udah nyantronin rumah gua? Hah? Jangan berdekat. Barang yang kita cari udah nggak ada. Kita paksa aja dia ngomong. Hei! Gue setuju. Udah. Jangan banyak ngomong. Cepat, mana CD-nya? Oh, rampok. Bentar. Gua teleponin polisi habis ini. Takut lo pasti. Aduh, melawan. Ngebangkang ini, Bang. Iya. Aduh. Oh, tunggu dulu. Nih Jul Kriwil, hah? Mantan pendekar gamprit. Hah, lu lihat nih, hah? Ini jurus monyet makan toge. Hah? Apaan itu? Lu lawan nih. Lawan. Aduh. Pakai pilih-pilih. Ayo, maju lu. Waduh. 1000 kali. Lu masih hidup sono. Hai. Sarung emas. Ayo, saya ngerasa. Lu berani. Iya. Lu, berdua lu, pukul lu, jangan pukul lu. Pada ngapain tuh berdua? Pada ngapain tuh berdua? Iya, dia malah main-main. Aduh, mana nih? Mana nih? Aduh, pergi nggak lu? Wah! Aduh, alhamdulillah. Pagi-pagi udah ngajakin ini ya olahraga. Bentar, mereka tadi berdua ngomong nyari CD. Oh. CD rekaman asli Ayu. Ayu, kamu terselamatkan lagi, Ayu. Mam? Kok kamu berangkat kantornya siang sekali? Tunggu deh sebentar. Sepertinya ada yang beda nih. Kamu ganti make up ya? Ada yang salah ya, Ma? Aneh ya? Enggak kok. Malah kamu kelihatan lebih segar. Kalau Andre lihat pasti kamu akan dibilang cantik sekali hari ini. Mama bisa Anak aja. Mama sudah dibikin bahagia sama Andre ya. Hah? Mama nggak pernah lihat kamu senyum seperti ini kalau lagi ngomongin cowok. Mami apaan sih? Sayang, mungkin sudah saatnya kamu menyatakan perasaan kamu sama Andre. Tapi enggak, Ma. Karena Andre kan udah punya Ayu. Mama tahu. Tapi kan tidak ada salahnya kalau Andre mengetahui perasaan kamu. Hah? Nggak ada yang tahu gimana suratan takdir. Mungkin aja harusnya Andre itu berjodoh dengan kamu, bukan dengan Ayu. Coba kamu pertimbangkan kata-kata Mama. Ya udah Ma, aku berangkat kantor dulu ya. Iya. Udah Mama. Ya. Obet, Obet. Senang bener hidup lu, Bet, dah. Lu makan tinggal makan, minum tinggal minum. Kandang lu jelek, gua yang disuruh bersihin. Biar kata dia dalam sangkar juga bahagia kayaknya lu. Nggak kayak gua nih. Ditinggal sama Luna. Senang hidup gua dah. Nah. Ini yang punya nih. Tuh. Tuh, Bet. Juragan lu pulang nih. Senang dah lu dah. Pokoknya. Buat gak, Cang? Iya. Si Obet, Beh. Ngapain burung gua? Iya, baru Jai mau turunin aja. Rencana mau mandiin. Burung, gua mah. Iya, burungnya tadi Jai rencana mau mandiin. Ini biar seger. Cang. Cang, apa kelihatannya kayak lagi kesel banget kayaknya, Cang. Lu kagak tahu sih lo, gua lagi kesel begini sih, malah macem-macem sudah burung. Tadinya begitu ya. Asal tahu. Nah. Gua tadi kesel banget sama mancing lu. Jai udah nebak nih pasti ada urusan sama Cing Lela nih. Apaan? Sama Cing Lela. Emang Cing lu siapa lagi? Kan Lela. Gimana nih, Jai? Gitu. Lela. Lela. Cing Lela kan? Lela. Galakkan dia. Budek apa gua bilangin Lela-Lela? Yang budek gua sama dia sih lah. Waduh, kotor banget tuh. Bisa jadi gemrongkot tuh. Bersihin ya. Iya. Iya. Ini baru. Lu bagaimana sih? Lah, gimana sih, Cang? Tadi katanya suruh bersihin. Gua nyuruh bersihin gak ininya, bukan burungnya lu semprot. Lah, Jai kira si Obetnya dibersihin. Lagi Cang agak bilang sih. Gua kata budek lu. Wah, Kata Cang. belum dapet jauh dong. Ya. Ya, Cang. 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 Babe kenapa? Aneh banget deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ceng. Ya elah, ade apa ngelamun aja. Anak perawan nggak boleh ngelamun aja, ntar sawan. Bisa aja rantang bekas. Iya, lagi bingung, Cing, sama Babe. Babe kok kayaknya hari ini kenapa sih aneh bener? Apanya yang beda? Hidungnya. Itu yang udah dari dulu, kecil berkembang hidungnya. Bukan, maksud Ayu tuh, Cing. Hah? Babe tuh aneh banget hari ini, kan Ayu masak buat Babe. Hah? Terus Ayu bilang, Beh, ya Ayu masak buat Babe, anggap aja ini masakan Enya. Terus Babe langsung jadi aneh. Ngapa sih dia emang? Lah, lu sih kayak nyebut-nyebut nama nyak lu. Ya jelas aja Babe lu keinget lagi tuh masa lalu. Luka lama. Luka lama? Emang Babe kenapa? Enggak, anjing cuman asal ngomong aja. Bentar yuk. Ya halo. Hah? Apa? Yang bener? Aduh, apa nih? Serius? Ya udah, gua ke sono ya sekarang ya. Ya. Yuk. Encing mau ke tempat temen Encing dulu ya. Dia sakit yuk. Minta ditemenin sama Encing. Kesian yuk, dia nggak punya anak, mana lakinya baru meninggal. Ya, ya udah. Ntar ya bilangin Babe deh. Iya. Ya. Encing ke kamar dulu ya. Iya. Ya, assalamualaikum. Segala. Retoh banget tuh nenek-nenek. Ngomong apaan sih tadi dia? Bikin gue jadi mikir. Sebenarnya ada apaan ya menyak kandung ayeh? Babe ini juga selama ini kagak pernah mau cerita soalnya. Minyak kecelakaan kenapa? Kuburannya di mana?